Ok, ya tengo el video. Acá para afuera, pues para afuera o no. No. No, a ver, se salvó Ándale, Alex. ándale. Yo ponía el video aquí para ver qué está pasando afuera. Ok. No, mira en mi celular. Ahora, ¿cómo vas a ver el equipo? No prestes el celular. No prestes tu celular. Ok. Para el equipo. Pues Nacia. No, para el equipo. No, Nacia. Pues si luego tú no sirve, ¿qué? No, es que le estoy tomando video. Ah, pues ya, quítalo, no te vamos a subir, si no se te va a aplastar. No, yo quiero que se quede como dos. Hay que hacer aquí. Cuidado. Lo que vamos a hacer la cosa otra vez. Y nos vamos a meter con la trona. Dale, no vas a brincar, no brinquen. Así. Y acá le vamos a poner así. ¡Hey, no, ¿cómo? Bájate, bájate. Es que no por ahí. Cuidado, ahorita no te vas a caer por ahí, pues vas a tumbar la tele. ¿Por qué? No, pues. ¿Cómo acá abajo? Está chico. ¡Ay, ya vas a meternos! ¿Cómo quedamos? Eres el mataesposas. No, Eres un gran hombre para matar mujeres. Supongo que vio a las niñas. ¿Escucharon todos? Él mata mujeres. Viola niños. ¿Qué haremos con este imbécil? Ahí está. Listo. ¡Eso! ¡Marca! ¡Oh! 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 Es una bola. ¡Más te vale que no te muevas! Alex, ya sé. Mira, Creo que yo hay te lo tampoco pasé a me ti gusta la y vena. tú me lo pasaste a Nicole. Ay, bueno, espera. ¡Órale! Sí que es valiente. Al golpear al Te lo jefe de vas a- una niña. No. Pero ahora, Y si, mira, y ese es si el lo honor pongo que te así, llevas. es que gané. La alcaldesa le hace ¿Ok? cosas malas a quien se mete con los conductores. Cuidado. Espera. Dos. Por abajo. ¡Ah!